Radio San Gabriel Digital. Radio San Gabriel wakicht'aniwa. Anat'aw, anat'aw. Yatiyawinaka, yatiyawinaka. Provincianakasata, El Alto markata, taqpach Bolivia markasata, ukhamarak anqax markanakata. ¿Qué tal? ¿Cómo le va? Tengan ustedes muy buenos días. Aski alwakipanay taqinitakisa munat markachirinaka. Taqpacha jilas kullakas khitinakasa llika tuqimpsa uñt'anipxarakistu. Taqi jupanakampi mä munasiñ chuymampi arunt'asirakiñäni. Viernes 28 urunakawa makipt'awayxaraki aka willka kuti phaxsita. Ukhamata sapürunjama mist'anitaskaraki, por fin es viernes sasinsa yaqhipanakasa sañ yatiraktan. Kunatixa, aka urunakaxa yasta anatt'awinakampiwa sarant'awaparakini. Jisa, ukhamata sapürunjam jupanakaxa yasta cada fin de semana anatt'awinakampixa jupanakax khaysa provincia taqpanakansa sarant'añ yatiraktan. Ukhamasti, taqi jupanakampi ukhamata arunt'asiwarakiñäni. Jichhürusti kunanakatsa aruskipt'awarakiñänixa, aruskipt'awarakiñänakaxa Liga Fútbol Profesional uksa tuqitxa. Kunanakasa utjaskaraki. Jichhüruwa campeón akasti Liga Fútbol Profesional uksa tuqitsti anatt'awinakampiwa sarant'awapxarakini. Mä fixture uksa ullart'awarakiñäni munat markachirinaka. Khitinakasa anatt'apxani taqi ukanakata. Ukxarusti, akaxa, nueve clubes que piden modificar la convocatoria. Jisa, akasti 9 tamanakawa munapxaraki turkakipt'añ. Uksa tuqitsti ullart'awiskarakiñäniwa. Asociación del Fútbol del Alto, ANFEAL, jupanakasa yasta aksa tuqiru yasta apayanipxarakiwa akaxa, mä fixture. Uksa tuqitsta yasta qhanañcht'askarakiñäni khitinakasa aka fin de semana ukar purt'kasinxa, anatt'awapxani taqi ukanakata munat markachirinaka. Ukhamata qallant'askaraktana Deportivo Aymara wakichäwimpi. Jichhakucha yatxatt'awarakiñäni akasti khitinakasa anatt'awapxarakini, jichhürutwa qallant'awapxaraki anatt'awinakampi akasti jornada 21 ukanakampi. Wali askiraki uksa tuqitxa yatxatt'añ, yaqhip markachirinakaxa yatxatt'añ munapxarakpachataw khitinakasa jichhüruxa qallant'awapxarakini anatt'awinakampixa sasinsa. Jisa, jichhüruwa qallant'awapxarakini akasti 3 jayp'u pacharuraki. Khitisa anatt'awapxarakini, khaysa junt'u markanwa anatt'awapxarakini akasti Libertad Gran Mamoré versus Nacional Potosí, jupanakawa anatt'awayapxarakini. Ukxarusti Royal Pari versus Real Tomayapo, jupanakarakiwa anatt'awayapxarakini khaysa Estadio Ramón Aguilera Costas, khaysa Cochabamba uksa tuqinwa anatt'awayapxarakini. Akasti, akaxa 7 chikatani jayp'u pacharuraki. Ukhamata anatt'awinakaxa uskt'ataskaraki, fixtures uksa apst'awayapxaraki, jichhürutaki. Qharürutakisti apst'awayapxarakiwa akaxa Vaca Díez versus Wilstermann. Jisa, Vaca Díez versus Wilstermann. Khaysa Estadio Gilberto, akasti Roberto Jordán Cuéllar. Uksa tuqinwa anatt'awayapxarakini akasti 5 chikatani jayp'u pacharuraki. Ukhamata anatt'awinakampixa sarant'awayapxarakini qharüru, qharüru sábado 29 de julio. Qhip qhipa urunakaxarakiwa, aka phaxsixa yasta niyakirakiwa kachart'ayxarakiñäni. Ukxaruxa anatt'awirakiniwa akasti, akaxa The Strongest versus Palmaflor. Jupanakarakiwa anatt'awinakampixa sarant'awapxarakini. Jisa, wali suyata aksa Chuquiago manqha markansa, El Alto tuqinsa, kunatixa walja hinchadas waldinegristas ukhama utjawirakixa. Kunatixa nayrürunakaxa anatt'awinakanxa janikirakiw atipt'awikiraki. Clásico paceño ukas utjarakini uksa tuqitxa, aynacht'atakiraki jikxatasirakini pasiri domingo anatt'awinakanxa. Jichhaxa wakist'asiskarakiya anatt'añataki. akasti Palmaflor uka tamampiraki. Uksa tuqisti walpuni, jupanakaxa yasta mä entrenamiento ukanakampisa sarant'askapxaraki. Yaqhipa anat'irinakas kamst'awayapxarakis. Yasta armt'asxañän uka aynacht'atatxa sasinsi. Jichhaxa, yasta ch'amanchasiñäni atipt'añataki akasti Palmaflor uka tamaru ukham sasinsi yaqhipanakaxa arst'awayapxaraki. Akasti anat'awayapxarakiniwa, akaxa 5 chikatani jayp'u pacharuraki. Ukhamawa anat'äwinakampixa sarant'awayapxarakini, akasti qharüru sábado 29 de julio urunkasina. Ukxarusti anat'awirakiniwa akaxa Aurora versus Fútbol Club Universitario. Jisa, Aurora versus Fútbol Club Universitario. Jupanakarakiwa anat'äwinakampixa sarant'awayapxarakini akasti 3 jayp'u pacharuraki. Khaysa Estadio Félix Capriles uksa tuqinwa anat'awayapxarakini, Cochabamba uksa tuqina. Ukxaruxa anat'äwinakax utjaskakiniwa akasti yasta 8 jayp'u pacharurakiw anat'awayapxarakini akasti Oriente Petrolero versus Bolívar. Jisa, Bolívar ukasti atipt'añaw munaraki. Como visitante, ukhamawa sarant'askaraki khaysa Santa Cruz tuqiruwa purt'awirakini. Ukhamata anat'äwinakampixa sarant'awirakini akasti Oriente Petrolero uka tamampiraki. Oriente Petrolero ukasti janikirakiw askinjama jikxataskarakiti. Pasirinakatpachwa jupanakaxa akasti, akaxa aynacht'äwinakampiwa sarant'awaxaraki. Janikiwa sumanjama tabla de posición uksa tuqinxa jikxataskiti. Yasta akaxa qhip qhipankapuniwa, munat markachirinaka. Mä jach'a equipo ukhamarakiwa nayrja pachanakaxa. Jichha marasti janjamakiw sumanjama sarant'karakiti. Uksa tuqit jupaxa walpuni wakist'asipkarakpachata, kunatixa atipt'añataki. Ukhamata khaysa junt'u markansa, jupanakaxa yasta suyantaskapxarakpacha aka conjunto Bolívar uka tamaraw. Pero conjunto Bolívar ukasti ukham, ukakipkaraki, kunatixa atipt'añ munarakinixa. Kunatixa akaxa tabla de posición uksa tuqinsti, pusiri t'aqankarakiwa. Uksa tuqitxa makat'añ munaraki. Jisa, taqpacha tamanakaw ukhamata wakist'asiñ yatipxaraki, ukhamata anat'äwinakanxa atipt'añ munapxarakixa. Ukhamakiwa akaxa jutiri domingo uruxa anat'äwinakampixa sarant'apxarakinixa. Ukxaruxa yasta akaxa anat'äwirakiniwa akasti Guabirá versus Real Santa Cruz, jupanakarakiwa anat'äwinakampixa sarant'apxarakini khaysa Estadio Gilberto Parada. Jisa, khaysa akasti Montero uksa tuqinwa anat'apxarakini. Conjunto Azucarero, jisa, yaqhipanaka sapxaraki, akasti 5 chikatani jayp'u pacharuraki. Guabirá versus Real, akasti Real Santa Cruz uka tamampirakiwa anat'awayapxarakini. Ukxaruxa anat'awirakini akax Blooming versus Independiente Petrolero. Blooming ukasti yasta atipt'añay munarakinix. Independiente ukas ukhamaraki, kunatixa sapa tamawa ukhamata wakist'asipkaraki, khaysa Estadio Ramón Aguilera Costas uksa tuqinwa anat'awayapxarakini akasti 7 chikatani jayp'u pacharuraki. Ukhamatwa wakist'ataskaraki anat'äwinakanxa. Wali askirakiwa ukhamata domingo uruxa yasta walja anat'äwinakampiwa sarant'awayapxarakini. Yasta qhip qhipa anat'äwinakanxa janikirakiw utjkarakiniti, kunatixa already jupawa mä descanso. Janiwa akasti jornada 21 ukanxa anat'awikarakiniti. Kunatixa already ukasti nayrankañ munarakixa. Jisa, pasirinakatpachwa anat'äwinakanxa akasti atipt'äwinakampiwa sarant'askaraki. Jutiri jornada ukanakanwa anat'awayaxarakchini ukhamata, akaxa mä fixture ukasa apt'ataskarakixa, munat markachirinaka. Wali askirakiw uksa tuqitsa yatxat'askaraktan, kunatixa yaqhip markachirinakaxa yatxat'añ munapxarakiya, kunatixa khitinakasa akaxa aka fin de semana uka uruxa anat'äwinakanxa sarant'apxarakini taqi ukanakatsa. Uksa tuqitwa qhanañcht'awiraktana, munat markachirinaka. Ukhamata mullart'awiraktänxa, akasti mä fixture ukasa, khitinakasa anatt'apxani taqi ukanakata. Jichhasti kamst'awayapxarakisa akaxa Strongest ukatama. Los Atigrados recibirá el sábado a Palmaflor por la jornada 21 del torneo Todos contra Todos. Jisa, ninkharaw saskasnan kunatixa akax The Strongest ukaxa katuqt'awirakiniw akax Palmaflor ukatamaruraki. Jupanakaw walpun phurunchasiskapxaraki kunatixa pasiri domingon anacht'äwinakampiw sarant'awiraki. Ukatwa jupanakaxa ya jichhasti quieren sacarse la espina, jisa. Quieren ganar a toda costa. Jisa, ukhamatwa jupanakaxa ya está walpuni ch'amañcht'asiskapxaraki. Die Stronger está enfocado en ganar a Palmaflor este sábado a las 17:30 por la jornada 21 del torneo Todos contra Todos. De ida de los atigrados es mantenerse en la cima de la tabla de posiciones. Kunataxa janiti akan atipt'awaykan ukasti, aynacht'ataw qhiparst'awayxaniwa. Jupaw jichhaxa tabla de posición uksa tuqin jikxatasiraki nayrankiwa, munat markachirinaka, khitinakasa hinchadas ukhamapta, jupanaka kamst'awayxarakchisa. Jisa, walja markachirinakaw utjarakix, kunatixa hinchadas ukanakaw utjapxaraki, jupanakaw ukhamata, ya está ch'amañcht'askapxaraki. Akasti walja akaxa hinchadas jupanaka, ya está munapxarakiwa campeón ukhama mist'aña. Jichhamaraxa título ukanakampi apst'awapxarakchispa sasins yaqhipanakax walpuni ch'amañchaskapxaraki. No será fácil, jisa, janiw jasakarakini. Nadie dijo que nos regalarán el campeonato, hay que lucharlo. El sábado va a ser importante, nos olvidemos del clásico. Y lo importante no es perder la ventaja, dijo el guardameta Guillermo Vizcarra. Juparaki ukhamata arst'awiraki kunataxa janiw jasakaniti. Ukampirusa jiwasaxa nayraru sarant'askakiñäni, sasinsa jupa ukhamata arst'awirakixa. Arst'asiñäni, kunataxa pasiri domingo ukuruxa, qhiparst'awina, aynacht'awinakampi sarant'araktan, uksa tuqit arst'asqañäni, jichhaxa nos enfocaremos en ganar, sasinsa jupa ukhamata arst'awiraki, munat markachirinaka. La derrota ante Bolívar 3 a 0 solo hundió en los hinchas atigrados, quienes se expresaron en las diferentes páginas partidarias en las redes sociales en contra de los dirigentes y del entrenador Ricardo Forcini. Khitisa nayrar irtaskarakixa aka tamxa, irtawayaskarakiwa akasti Ricardo Forcini, juparakiw como director técnico ukhamata sarant'askaraki. Ukatwa ya está sapxarakix kunatixa, hinchadas ukanakaxa, ya está phiñasitaki jikxatasipxarakix. Uksa tuqitsti ya está jichhasti, jichha sábado, ukanxa anat'awinxa atipt'añäni ukhamata, ya está chuymacht'añänisa, hinchadas jupanakarus ukhamata sawayapxaraki, munat markachirinaka. Aunque la realidad refleja que el Tigre es puntero con 39 unidades y Always Ready está con una unidad menos, pero que tendrá descanso el fin de semana. Mientras que Nacional Potosí, tercero, está a 3 puntos de la cima, jugará ante Gran Mamoré en condición de visitante. Kunamtixa akaxa saskanxa akaxa Die Stronger ukasti, 39 puntos ukanirakiwa. Always Ready ukasti, 38 puntos ukhanirakiwa. Always Ready, pero jichha fin de semana ukasti, Always Ready jupasti janiw anat'awinakampixa sarant'kaniti. Ukat uksa tuqitsti, janiw jupanakax llakt'ata jikxataskapkiti. Jan ukasti, akaxa khitirakis jikxataspaxa, akaxa Conjunto Nacional Potosí. Jisa, juparakiw jikxatarakispax kunatixa, akaxa 3 puntos ukampixa, akaxa atigrados jupanakaruwa takxatawapxarakispa. Atipt'awiyan uka. Jan atipt'awikan ukasti, qhipanakiwa jikxatasarkini. Aka Stronger ukawa, nayrankaskakirakini, sasinsa ukhamata arst'awinakaxa utjaraki, munat markachirinaka. Nos toca de local, ellos juegan de visitante, será un campeonato disputado hasta el final y si nos regalamos, nos pueden alcanzar. Jisa, ukhamata sawiraki, kunatixa conjunto Bolívar ukasti, como visitante ukhamawa sarant'askaraki. Pero akaxa, akasti Gualdinegro ukasti, como de local, ukhamarakiwa sarant'awirakini, munat markachirinaka. Ukhamakiwa yatisiraki akaxa Liga Fútbol Profesional uksa tuqitxa, munat markachirinaka. Jichhasti kunatsa aruskipt'awirakiñäni akaxa, aruskipt'awirakiñäni akaxa, nueve clubes que piden cambiar el tema de los descensos. Khitinakapxis ukanakaxa, munat markachirinaka, pasirinakatpachwa arusitaxaraki akaxa, akasti turkakipt'añ munapxarakix. Janiwa descenso ukaxa utjañapakiti, pä tamanakawa descenso ukanakampixa sarant'apxarakinixa. Janiw ukhamäkaspat sasinsa yaqhipanakax sapxaraki, kunatixa mayakiwa utjañapa sasinsa uksa tuqitxa walpuni arusitarakix. Los equipos que quieren Aunque la convocatoria varíe y exista un solo descenso directo, el debate se puede abrir el próximo Consejo de la División Profesional. Jisa, mayakiwa utjañapa sasinsa uksa tuqitxa qhanañcht'äwinakasa utjaraki. Mate hasta walpuni arusirakixa akaxa presidente de Bacadíes, khaysa Pando tuqita. Uksa tuqitxa jupaxa arst'awiraki, akasti Marcos Rodríguez. Este miércoles, jisa, wasüru warüru jupaxa ukhamata arst'awirakix que hay nueve clubes que pidieron que se abra el debate sobre el tema de los descensos. Lo que buscan es reducir de dos a un equipo que pierda la máxima categoría. Mayakiwa akaxa división profesional uksa tuqitxa jithiqtawayxaspax sasinsa ukhamata arst'awinakas utjaraki. Pero yaqhipanakasti janiw munkapxarakiti. Rodrigo indicó que hace dos semanas atrás también se abrió la convocatoria para cambiar sobre el millón de dólares que entrega Conmebol a cada uno de sus filiados, y en ese momento decidieron que el campeón reciba ese monto al margen de llegar a la Copa Libertadores de América. Jisa, aka jutiri marataki 2024 uka marataki. Jisa, nayrürunaka ukhamata aruskipt'äwinakampixa sarant'awapxaraki akaxa Conmebol uksankirinakampi. Uksa tuqitsti akaxa mä aruskipt'äwinakampixa sarant'awapxarakitayna, kunatixa akaxa 1 millón de dólares ukhamawa jupanakax katuqt'awapxarakini sasinsa sapa equipos, jisa, sapa tamanaka. Ukhamat churapxarakini sasinsa ukhamatwa jupanakax mä decisión uksa jikxatt'awapxarakitayna. Uksa tuqitxa wali askiraki ukhamata jupanakaxa churawapxaraki, kunatixa ukampiwa sarakirista sasinsa arst'awinakasa utjaraki. En ese momento fue acertada la decisión y queremos decidir el mismo apoyo a los clubes que estamos en la parte de abajo. Somos un equipo que recién hemos subido a la división profesional y queremos asentarnos, por lo que nos ayudaría mucho esto, sasinsa akaxa, khititixa presidente akaxa Bacadíes uksa tuqin irptaskaraki, akasti Rodríguez. Jisa, jupaw ukhamata qhanañcht'askaraki. Janiwa askïkiti pä equipos descenso ukanakxa utjañapa. Jan ukasti mayakiwa jithiqtaspa sasinsa sawiraki jupaxa yaqhipa presidentes ukanakampisa. A ver, khitinakapxisa ukanakaxa, khitinakasa ukhamata jan akaxa pay munapkiti, jan ukasti mayaki. A ver, khitinakapxisa. Waljatamapxiw sasinsa jupanaka ukhamata arst'awapxaraki, akasti llätunkatamapxiw sasinsa. A ver, khitinakapxisa, akasti son nueve, llätunkanipxiwa. Fútbol Club Universitario, Gran Mamoré, Blooming, Bacadíes, Palmaflor, Independiente Petrolero, Tomayapo, Real Santa Cruz, ukakipkaraki Guabirá. Jisa, jupanakaw ukhamata mayipxarakixa. Son los que desean cambiar la convocatoria en los descensos. Askispati, janikirakicha, munat markachirinaka? Ukhamata jupanakaxa walpuni akaxa aruskipt'añ munapxarakixa. Mä carta ukhamsa apayapxarakitayna khaysa, akasti Federación Boliviana uksa tuqiru. Kamst'ayapxarakisa. Akasti akaxa ingeniero Ángel Fernández Costas Sarmientos, jisa, juparakiwa presidente de la Federación Boliviana, ukhampi jupaxa irpxart'askaraki. Kamst'ayapxarakisa. A través de la presente solicitamos a su digna autoridad que el Comité Ejecutivo de la Federación Boliviana de Fútbol pueda convocar a una reunión de congreso de la división profesional en cumplimiento del artículo 40 del Estado Orgánico de la Federación Boliviana, al artículo 32 y 33 del Reglamento del Estatuto Orgánico de la Federación Boliviana de Fútbol, para poder considerar y la modificación de la convocatoria del campeonato división profesional 2023 marankasina, cumpliendo con este establecido el artículo 23 de la convocatoria. Jisa, ukhamata akaxa maymara jupanakaxa jichha marataki apst'apxarakitaynaxa. Uksa tuqitsa jupanakax turkakipt'añawa munawayapxaraki. Ukhamata jupanakaxa mä carta apayapxarakitayna khaysa Federación Boliviana de Fútbol uksa tuqir. Khitinakax junt'ayapxarakitayna, akasti ingeniero Carlos Sánchez Soruco, presidente, doctor Emerson Gadea Méndez, secretario general, jisa, jupanakarakiw ukhamata junt'ayapxarakitayna. Su parte, Carlos Durán, dirigente del Fútbol Club Universitario, comentó que todo se debate y que los clubes hablarán y conversarán para llegar a un acuerdo. Jisa, jupanakpura siñapa, ukhamat qhisti mä acuerdo ukaru purt'añataki. Ukham sasinsa jupaxa ukhamata awiraki, munat markachirinaka, ukhamakiwa yatisiraki, munat markachirinaka. Jichha kucha yatxatt'awirakiñäni, munat markachirinaka, aka urunakanxa akasti El Alto uksa tuqinsti anatt'awinakampi sarant'askapxaraki. Akasti Asociación Municipal Fútbol del Alto, AMFEAL, jisa, uksa tuqinwa anatt'awinakampixa sarant'askapxaraki. Khitinakasa anatt'apxarakini uksa tuqitxa, yasta mä fixture uksa apayanipxarakistu aka programa deportivo aymara uksa tuqiru. Jisa, wali, uksa tuqitxa yasta ullart'awirakiñäni. Yaqhip markachirinakaxa Radio San Gabriel uksa ist'añ yatipxarakiwa. Jisa, walja anatt'irinaka utjarakpacha provincias tuqinakana. Jisa, kunarsas anatt'añäni, kuna pacharusa anatt'awinakampixa sarant'atani taqi ukanakata. Yaqhipa markachirinaka ukhamata yatxatt'añ munapxarakpacha. Jichhasti ullart'awirakiñäni khitinakasa anatt'awapxarakini akasti, akaxa Serie A, Copa Campeones, uksa tuqita, Serie A. Khitirakisa anatt'awirakini, akasti Wilstermann de Willkawaya, Willkawaya. Jisa, jupanakaw anatt'awapxarakini akasti Cerco Blanco. Jisa, jupanakarakiw anatt'awapxarakini akaxa, akasti anatt'awapxarakiniw akasti maya jayp'u pacharaki. Ukxaruxa Club Deportivo Chaskis Viacha versus akaxa CA Chocorosi. Jisa, Chocorosi ukasti aka El Alto tuqitwa mä representación ukhamampi sarant'askaraki akasti 2 chikatani jayp'u pacharuraki. Anatt'awinakampixa sarant'apxarakini akasti Estadio Cosmos 79, uksa tuqinwa anatt'awayapxarakini. Ukxaruxa Corazón de Cobre, akasti Liga Asunción San Pedro, jisa, uksa tuqinwa anatt'awayaraki, uksa tuqitwa akax campeón ukhamsa mist'awayapxarakpachax. Jisa, jupanakawa anatt'awayapxarakini akasti jutiri akaxa sábado 29 de julio, jisa, uküruwa anatt'awayapxarakini akasti versus Always Ready, jisa, ukampirakiwa anatt'awayapxarakini. Ukhamata mä fixture uksa aksa tuqiru apayanipxarakistu. Ukxarusti akaxa domingo 30, uküruxa anatt'awinakampixa sarant'askapxarakiniwa. Jichhasxa akaxa Estadio Cosmos 79, uksa tuqinwa anatt'awayapxarakini akasti, anatt'awayapxarakiniwa akasti Club Atlético Plus. Jisa, jupanakarakiw anatt'awayapxarakini akasti UPEA, uksankirin akasti 8 chikatani alwa pacharurakiwa anatt'awayapxarakini. Ukxaruxa Hermanos Torres versus Espinal Fútbol Club, akaxa 10 alwa pacharuraki. Ukxaruxa Real Atlético Juventud Villa Adela versus Laurel de Achiri. Jisa, jupanakarakiwa anatt'awinakampixa sarant'awayapxarakini akasti, aka 11 chikatani alwa pacharuraki. Ukxaruxa Club Deportivo JM Sport versus LMC Quime, jisa, jupanakampirakiwa anatt'awayapxarakini akasti 1 jayp'u pacharuraki. Ukxaruxa Fútbol Club ADB, jupanakarakiwa anatt'awayapxarakini akasti San Lorenzo de Coana, jisa, San Lorenzo de Coana uksa tuqimpiwa anatt'awayapxarakini akasti 2 chikatani jayp'u pacharuraki. Ukhamata anatt'awinakampixa sarant'awayapxarakini, munat markachirinaka. Ukxarusti pasirinakanxa, akaxa mä inauguración ukampixa sarant'awayapxaraki akasti sub-17, sub-18, seniors, jisa, taqi jupanakawa, ukhamat jichhaxa anatt'awinakampixa sarant'apxarakini. Khitinakasa akaxa jichha sábado, akasti 29 de julio, ukürunkasinxa anatt'awayapxarakini qharüru, jisa, qharüruwa anatt'awayapxarakini akasti 8 alwa pacharurakiwa anatt'awinakampixa qallant'awayapxarakini. Akasti categoría 13 años. Unión Amistad, 19 de Abril. Jisa, Unión Amistad versus 19 de Abril. Jupanakawa anatt'awayapxarakini. Ukxarusti Fútbol Club Macías, El Alto Fútbol Club, jupampiwa anatt'awayapxarakini akasti categoría 7 años. Khitinakasa akaxa 7 maranikta, jupanakawa anatt'awayapxarakini akasti 9 alwa pacharuraki. Ukxarusti categoría 9 años, jisa, 9 marani, jisa, jupanakawa anatt'awayapxarakini akasti Unión Amistad, akaxa CDC Trinidad, jupanakampiwa anatt'awayapxarakini akasti 9 alwa pacharuraki. Ukxaruxa 9 akasti categorías, 11 años, 11 maranita, jisa, jupanakawa anat'apxarakini, akasti Unión UPC versus Fútbol Club Macías, jupanakawa anat'apxarakini, akasti 9 alwa pacharuraki. 10 alwa pacharurakiwa jupanakaxa anat'apxarakini. Ukxarusti categoría 11 años, akasti 10 alwa pacharuraki, 19 de Abril versus El Alto Fútbol Club. Ukxaruxa akaxa 11 alwa pacharuraki anat'apxarakiniw akaxa kullakitanaka. Jisa, khitinakasa kullakitanakaxa anat'añ yatipta, jisa, jupanakarakiwa anat'apxarakiniw. Categoría damas, Fútbol Club Macías Independiente, jisa, jupanakarakiwa anat'apxarakini. Categoría 15 años, jisa, 15 marani, jisa, khitinakas ukhamampi, ukhama maran phuqt'askapxarakta, jupanakaw anat'apxarakini, akasti Club Deportivo de Primera, Unión Amistad, jisa, jupanakampiwa anat'apxarakini, akasti chika urururaki. Ukhamakiwa yatisiraki akax fútbol El Alto uksa tuqitxa. Walja markachirinak ukhamata anat'äwinakampixa sarant'añ yatipxaraktan. Ukhamasti wakist'asipxañäni uksa tuqiru anat'äwinakampi sarant'arakiñäni. Ukhamakiwa yatisiraki, munat markachirinaka. Ukhamata jichhüruxa yatxatt'awiraktan, munat markachirinaka, pachaw purt'anxaraki, kamachkarakiñäni, pacharuxa janiwa suyt'ayañjamaki. Ukhamasti jutiri lunes ururakiwa jikisxarakiñäni, kamachkarakiñäni, ukhamasti jutir lunes urkamakipanay, munat markachirinaka. Ukhamaw yatiniwayapxsma, jutir wakichäwkama.